Sæl, þetta er þáttur Frumkvöðlar og ég heiti Elín. Hjá mér Elín Ebba Ásmundsdóttir, ertu velkomin. Takk. Þú ert með það sem að heitir hlutverkasetur. Já. Segðu mér nú fyrst allt þig, svona þinn bakgrunn. Ég náttúrulega iðjuþjálfi, það er minn aðallt bakgrunnur og hérna ástæðan fyrir því að ég valdi að vera iðjuþjálfi var nú bara mjög, einfalt í svo kvöldsvæf. Já. Og ég varð að finna mig eitthvað starf sem var mjög skemmtilegt af því ég vissi að sko á daginn ég mest vakandi og þá yrði ég að vera starfi sem var skemmtilegt. Já. Ég var náttúrulega tók mér smá tíma að finna út starfið en ég hafði líka áhuga fyrir leiklist og myndlist. Já. Og svo í einhverri kynningu sem var menntaskólanum Hamrahlíð ég var að læra þar. Þar dönsk kona Anna Grete sem var að kynna iðjuþjálfun og þá vissi ég að þetta væri starf sem ég væri tilbúin í vegna sem ég var ekki tilbúin að vera sko leikari eða myndlistamaður en vildi nota þetta aukna átt. Svo hérna, og svo fæk ég vinnu á Grensás, sem aðstofamaður iðjuþjálfa. Og þar ung manneskja sem að einhver hluta vegna hafði sko lamast, en það var ekki að líkamlegum toga. Og ég náði mjög góðu tengingu við hann og þá var ég send á Klepp til að fá hérna handleiðslu. Og þar kemur annar ára aldur í mínu lífi. Já. Það Hóp Knútsson iðjuþjálfi sem hefur verið með borgarlega fermingu og svona. Já. En þessi kona hafði alveg gífilega trú á mér, ungri manneski sem í rauninni kunni ekki neitt. Mm-hmm. Og ég hef reynt að nota mikið af því hvernig hún nálgaðist mig hérna, og blés skona trúna. Hérna, og svo náttúrulega bara hún kendi mig fullt á hlutum og það tók mig 30 ára að framfylgja því. Ja. Hugmyndin sem hún var með hérna fyrir 30 árum, þannig að hún hefur haft gífilega áhrif á mig. Mm. Ertu búin að vera iðjuþjálfi í 30 ár? Já, ég hefði verið búin að vinna 30 ára landspítalana núna í haust ef að ég hefði ekki hættar fyrir 3 árum. Já. Þá var ég að 30 ára starfsamvela. Já, ég útskrifast 1979. Ég fótt til Noreg, sko. Já. Og hérna, þá fóru flestir iðjuþjálfar til Danmerkur, en mér fannst málið ekki nóg spennandi. Mm-hmm. Mér fannst fjöllin í Noregi eitthvað meira eftirsóknarverð. Já. En það sé ég eftir því ég komið gott eintak heim. Ég er gift normanni, Jóni Kell, Sellisett, sem var hérna í Eurovision hérna í gamla dag. Já, já. Og hérna, þannig að að það var líka örlega valdur að ég skildi fara til Noregs og hef haldið tengslu við Noreg. En hvernig kviknaði hugmyndir svona hlutverkasveitinu? Hvað er? Þetta er náttúrulega sko mjög löng saga því að hlutverkasveitinu sjálfum sér ekkit einhver hugmynd sem ég er búin að vera með í maðanum í einhver mörg ár. Ég er þannig iðjuþjálfi á landsánum og hérna og sem iðjuþjálfi þá trúi ég því að það sem þú tekur við fyrir hendur á hverjum degi, það hefur áhrif á heilsu. Það sem þú vinnur við, þau samskipti sem þú hefur við fólk og hvort þú ert að stunda það sem að þú nærist á. Mm-hmm. Ef fólk er bara að gera einhverja leiðilega hluti, mm-hmm. það er náttúrulega bara að deyrða smátt og smátt eins og planta sem fær ekki næringu. Það er svona annarkvort fáum við næringun oft úr vinnunni eða úr tómstundum eða í umhverfinu félagslega og svona. Og mér fannst svo, sko, ég reyndi að vinna kerfið innanfrá, en það tókst ekki, fannst mér að því að mér fannst svo sárt að við vorum að fá ungt fólk sko, sem var búið að reyna allt við. Og þá var það sent í iðjuþjálfun. Meðan ég meinti að þú ert að byrja þar áður og hún færir eitthvað að gera eitthvað massíft, sko. Þess vegna hef ég líka verið að berjast fyrir svona fleiri valmöguleikum að þú getur valið. Að þetta svo mikið ein leið oft, þú veist, að þú fer til sérfræðingsgreiningu og kannski einhver líf sem fylgja, en ég vil kannski að þú athugir hvort að manneskjan af hvaða ástæðum hún að detta út og við vorum oft að fá ungt fólk sem að sko var sérstaklega innskrifa til að koma í iðjuþjálfun. Meðan ég meinti, býttu, og iðjuþjálfun inn á sjúkrahúsi, af hverju getur ekki svona stað sem er verið fyrir utan? Já. En þá var það ýmislegt sem stoppaði mann, þá voru samninga við tryggingastofnun og datarata og auðvitað skilji það að þeir vil ekki semja við alla og svona. Og svo fór ég náttúrulega í, hérna, ég fór í meistaranám til að taka þátt í að byggja upp iðjuþjálfun við háskólan á Akureyri. Þannig að það var annað skref. Og svo, hérna, sko, ég man, sko, bara til að segja, þá fór ég á, sko, maður fjöldi á ráðstefnu þannig að fagmannsku og ég fór á ráðstefnu 1992 til London. Mm.
Og ég var heila viku þar sem ég fór á milli fyrirlestra alls konar rannsóknir og ég skildi bara ekki baun. Ég verður bara viðurkenna að ég skildi næstu ekki baun. Og ég sem nú þarf ég að fara endurmennta mig sko. Nú þetta orðið komið eitthvað svona há hérna einhveru há plan að ég skil þetta ekki. Og það var ein ákvörðun en ég skildi í einu fyrirlestri það var sagt þú verður að halda þér og standa með þeim sem þú ert að þjóna. Þessa stick to the consumer sem sé taltu við notendur. Og frá 1992 eftir það fer ég að skoða notanda þekkingu og notanda reynslu og skrifaði manni einhverja grein í mokkana sem að mér þátti það jafn mikilvægt og önnur sérfræði þekking þannig að það svona byrjun á þessu. Og svo nokkrum árum síðan þá kynnist ég hérna unnstinn sinni sem að kom geðrættin á stað hérna og tók þátt í því og hann hafði náttúrulega gífulega áhrif á mig. Að þá voru við að vinna fyrirbyggjandi, þá allt í hennu bustaðan ríkina af þessari kellingu sem var inn á stofnun og var búin að stofnun að væða og einhvern veginn gaf mér trú á því að ég hefði eitthvað erindi við almenning. Og þetta verkefni tókst mjög vel og ég gat sett þarna nokkrar hugmyndir sem hafa lifað eins og geðrættakassan og geðrun 10. Að það er eitthvað sem hefur lifað í því verkefni svo ég mjög stolt af því og ég ennþá að vinna með henni, sko. Þannig að við erum ekki tætt. Og á sama tími þá kynnist ég manni út í Noregi sem að í staðan vera að setja gera, það var líka svona með notendaþekkingu eins og hérðin, þá var hann með, sko, vildi koma á rannsókn þessu notendur að það fólk sem hefur reynslu myndi sjá rannsókn til aðtöfa hvað að virka og ekki. Og það þessi rauninni hugmynd, það byrjun á hlutverkasetri að ég reyndi að selja þessa hugmynd að ég var þá að byrja að kenna á Akureyri og var að byrja með mínar rannsóknir á hvað hefði áhrif á bata og bataferlið. Að auðvitað ætti þeir að vera við hliðin og mér að vinna með mér fólki sem hefði sjálft verið þarna og skapa velmetin störf. Vegna þess að geðsjúkir eru oft verið sett í það að þeir eru bara einhvern veginn að þú veist verið einhverjum einfeldu störfum. Þetta svo mikill miskilningu vegna þess að fólk í öllum stöðum og öllum aldri getur veikst. Og þeir sætta sig ekki við þó þú getur kannski bara unnið 1, 2, 3 tíma á dag. Þá ekki þannig sagt að þú sættið við einföld verkefni, þú vilt fá flókin verkefni. Ég því brjáluð að ég fengi til þess að halda fyrirlestra, skilur, og ef ég myndi veikast, þá myndi ég vilja halda því inni. Og ég menn mann sjálfa, ég bara rann út og datt út og var bara með kvíða og bara treysti mér ekki að færi vinna og svona, en ég baði leyfi hvort ég mætti sko kenna, halda því inni og vinnumarkaðan þarf að passa sig á að sko, þegar við veikjumst, þá veikjumst ekki fullkomlega sem okkar. Það getur vel þessi bara eitthvað sem við treystum okkur í. En hefurðu sem sagt staðið í þessum sporum að brenna út? Ég brenndi mig. Okay. og ég þarf að passa mig. Já, en hvernig er það? Af því að nú heyrum við svo lítið tala þetta á Íslandi að brenna út en eftir móti á Norðurlöndunum er þetta mjög... Þetta mjög algengt, sérstaklega konur á miðjum aldri sem að hafa hérna sko eru þetta svona þessar hvað kallar þessar konur svo ofurkonur við sjáum það bara þegar ofurkonur við sjáum það ekki þegar leggjast í rúmið það eru búnar á því já ég datt alveg út í eitt ár sko og hvernig lýsti þetta sér ég náttúrulega var ekki tilbúin að stoppa það var samstarfsfólk mitt sem að hérna benti mér á og ég var nú komin tíma og ég myndi nú láta kíkja á mig hjá lækni vegna þess að það var vissum að það var eitthvað og þá kom ég ljós bara fyrst til að byrja mig á mjög háan blóðrýsting en ég var farin að taka eftir því sko að ég hafði mikinn kvíða áður en ég mætti vinnuna og var svo ágæt í vinnunni svo bara lagðist upp í rúmi leið og kom heim þannig að ég nýttist ekkit fjölskyldunni ég var bara alveg búin á því en það var líka að hugsjónum mín var það var að vera að kæfa hugsjónum þannig að þetta var líka umhverfistengt að hérna svona blandi bók. Já að því átti erfitt með að koma mínum hugmyndum á framfæri og ég var svona kannski erfið við mína yfirmenn og mikið baráttukona að mér fannst ég og ég þurfti líka sko ég sá kannski ég þurfti að fara út úr því starfi sem ég elskaði. Já. Þannig að ég var líka farið gegnum sorg. Og ég átti mjög erfitt að sleppa svo því ég hafði sko lært og allt sem ég hafði gert var fyrir Landspítalann. Ég mjög sko mikla tauga til Landspítalanns og hann ól mig og fóstraði og gerði mig að þeirri mannesku sem ég í dag. En þetta var svo erfitt að þurfa að fara frá því en ég sé sko ekki eftir því núna vegna þess að ég er sko allt annar braut. Þannig að þú nú aflega veitir við mig, ég er að segja frá hvernig hlutverkasetti sem þú vald til. En mér finnst líka áhugavert að heyra sko hvernig þú vannst þig út úr akkurat þessu að lenda í þessu. Það var bara mjög gott fólk, læknar og allir sem ég er að kritisera sko, þeir stundu mig og hjálpi mér þannig að þú veist, ég er ekki að kritisera einstaklingi, ég er að kritisera oft hugmyndafræði og nálgun og kerfi. En sumir taka það til sín og halda að ég sé á móti öllum læknum og móti öllum lyfjum og svona það bara alls ekki rétt. Þetta bara hluta verkfærum en það spurning hvernig við deilum völdum og ábyrgð og áhrif.
Og það sem ég vil að fleiri koma stað en hérna, já, ég var með góða stuðningsaðala sem að ég gat fengið að prófa í verki sjálf að detta ekki algjörlega út, að ég hélt inn í verkefnum sem að gáfi mér ennþá smá orku, sem gáfi mér ástæð til að fara í bað og gera mig fína. að hérna, og smátt og smátt að vinna mig upp og að teki til til þess. Að því ég var náttúrulega reyndar í tveimur djópum, ég var bæði að vinna landsbytun og svo ég líka dósent við háskólan á Akureyri. Og ég fann að ég fekk ennþá í tankina að kenna. Þannig að hérna og það gat verið lítið þannig að hvað hún að kenna fyrir norðan og svo kemur hún ekki tingað en ég fekk stuðning þar af fólki sem hafði þekking og veit hvernig hægt að vinna sig úr hlutum og ég vil bara gert hann að þetta nýtist öðrum að ef þú dettur úr vinnu að þá kannski einhver verkefni sem þú treystið frekar í, kannski tímabundi ferði í önnur störf, kannski kemur bara 1-2 tíma á dag en ekki þannig að þú eigir að ná þér heima og svo koma alveg full sköpuð í vinnun aftur, þannig er þetta bara ekki. Nei. Og þannig höfum við búið til kerfið og svo erum að búið til einhverja prósentu. Það getur verið eina vikuna sé svona og næstu viku þannig og þeir sem er að kljást við þunglund og kvíða og mikið af þessum geðrænu kvillum, þeir eru einmitt ekkit eitthvað svona stað, þeir eru ekki einhverju kössum, þeir eru mismunandi og þar alvegandi sagt um vinnu eða vilja ekki, finnst ekki að þeir standa sig af því þeir eru ekki að passa í normið. Og þetta þurfum við að breyta líka og eins og samt við skólamál. Krakkarnir eru ekki endilega þeir kennslefni sem við erum að kenna þeim ekki endilega að þau eru stödd á þeim stað að þau eru tilbúnlæra þýsku eða efnafræði. Skilu, og við erum að segja að allir þurfa að læra þetta og þetta en við erum að eyðileggja heilsu ungs fólks með því að troða þeim inn í eitthvað sem þau eru ekki tilbúin til. Já. Og þetta þarf að breyta. Akkurat. Allar, hlutir en nú ætlum við að taka okkur smá hér til að fá inn auglýsingar. Og svo komum við náttúrulega fíleldar eftir augnablík þegar auglýsingar eru búnar. Í næstum heila öld hefur morgunblaðið flutt fréttir og rætt málefni þjóðarinnar tæpitungulaust. Það þess vegna engin tilviljun að mbl.is er mest lesni íslenski fréttavefurinn á netinu. Gott leiðir af góðu. Litafirmur, sandblástursfirmur, munsturfirmur, öryggisfirmur og sólarfirmur merkismenn ármúla 36, 544, 2030. Sæll herra forseti. Ef þú ert með risafrelsi, hringir þú fyrir 0 krónur. Vodafone í Vodafone. Hvaða vitleysa er þetta? Þú talar ágætis íslensku. Það óneitanlega dálítið stórfenglegt. Vodafone. Komið sæl, þetta þáttur frumkvöðlar og ég heiti Elinóra og hjá mér Elín Ebba frá hlutverkasetrinu. Og þú varst, þegar við auglýsingar hlið kom, að þá vorum við byrjaðar að tala skólakerfið. Já, en áttum að tala hlutverkasetrið. Já, hlutverkasetrið var, en þín reynsla sem sagt á því að lenda svona uppi vegg, eins og svíðarnir segja, keirin í vegginn, að hérna, hlýtur að hérna, nýtast þér sem, inn í hlutverkarsett, að vera standa í eiginlega sömu spórum. Og... Já, en ég náttúrulega alltaf verið að nýta mér reynslu þeirra sem hafa þurft að nota kerfið, því ég gat mikið hluta gert þetta með bara lítill aðstoð. Ég þurfti ekki enga innlögn enni svona, það ennþá meiri reynsla að þurfa að missa allt. Já. Þess að segja, missa viti, þau missa stjórn á lífinu. Já. Þannig að ég var alltaf í einhverju stjórn, þannig að hérna, mér finnst ég hef ekki þannig reynslu, þannig að ég hef bara svona, já, smá reynslu. Já.
en sko þetta með já ég sagði hérna því að þetta verið svona endan hlutverkasetur ekki verið síðustu mínútuna að ég kynntist þarna normanni sem var út í Nóri og hann vildi fá sem sagt svona vel metin störf fyrir geðsjúka þeir sem hefði verið veik og vildi verið í rannsóknum og ég reyndi að selja þessa hugmynd og það tók alveg 5 ár að koma henni á koppinn en það endaði með því að þá var það Sæunn Stefánsdóttir sem þá var aðstoðumaður Jóns Kristjánssons heilbrigðisráðherra hún var nýkomin úr háskóla og hann veðjaði þarna á unga manneski sem aðstoðumann. Henni fannst þetta svo spennandi, hún fyrsta manneski sem virkilega skoðar þetta. Já. Og hinn hlóðu bara að mér og sagði Ebba út alltaf svo skemmtilega og þínar hugmyndir. Alltaf nú hafa geðsuga með þér í rannsóknum. Ski, það var alltaf geðsuna góðlegt grín á mér og líka oft nýr yfirþjóðan, það var svo skemmtilegt að fara yfirþjóðan, ekki það var neitt merkilegt. Það er hérna að það var bara eitthvað svona skemmtun, auðvitað skemmtun merkileg, það er menningin byggist af því að næra andan, já. Og hún bendi mér á nýsköpun að sjá námsmanna. Ef ég fái styrk þaðan og fái með mér yfirþjálfa nema í verkefnið, þá getum við byrjað að prufukera þetta. Okay. Svo ég fer eftir hennar ráðleggingum og fær svo styrk frá heilbrigðisráðuneytinu og í samstarfi við hugarafl sem að ég var hluti af stofnun þess á sínum tíma og okkur vantaði verðug verkefni og við ætlum að vera sýnileg og hafa áhrif og auka fjölbreytni og annað slíkt. Og þetta verður sem sagt samstarfs háskólans á Akureyri, heilsugæslustöðuna sem Hugarafl var í, Hugarafl og svo var Landspítalinn var tilbúin að við mættum taka út hérna nokkra deildir og þetta tókst mjög vel. Og þessi hópur var tilnefndur til forsetavelun á sínum tíma, við unnum ekki ef við vorum tilnefnd og það var sko bara alveg nóg fyrir okkur. En þetta kom okkur á koppin að við gætum tekið erfið verkefni. Og Hugarafl var hugsað sem svona hópur sem var í þrýstu hópur um meiri fjölbreytni en okkur vantaði sko vinnust að það sem hún fengi borga fyrir að vera í ákveðnu störfum. Og það er grunnhugmyndin af hlutverkasetri var að búa til vinnust að það sem við sýndum í verki að við getum unni við hliðina og með sko fólki sem hefði reynslu. Og fyrsta verkefni sem við ætlum að taka var að hérna, og ég var þá líka búin að vera að rannsaka sko batageðsjúkra og hvað hafði áhrif þannig að við vorum að nota sko elementin úr því að Það var einmitt að vera að fá tækifæri að hafa áhrif, hjálpa öðrum sem var styttar komnir og allt þetta sem við hefum reynt að gera í hlutverkasetri. En á þeim tíma sem við stofnuðum það, þá er þetta fyrir hrun. Þannig að það var nóg að vinnu og það var nóg að tala íslensku. Þannig að við ætluðum svoleiðis að sko, koma inn á atvinnumarkaðan og sína að því við vissum að vinnuveitandi vantaði fólk og sína hvernig þetta gera þetta. Já. Og það tók náttúrulega 3-4 ár að fá fyrstu samningan, þetta ekkert eitthvað sem að hristur úr erminni. Nei. Alls konar fólk sem búin að koma að þessu, sko, ég var bara löngu runa að telja það. En loksins þegar við fáum samning, þá hrynur kerfið og þá allt í hennu verður atvinnuleysi. Og þá, sko, ég ætlaði rauninni ekki, ég ætlaði bara að leggja hugmyndir inn í hlutverkasetur og kannski hjálpa til með þessu NSN sem við köllum að notandi þessu rannsóknarverkefni í tengslu við Háskólan á Akureyri. En svo stundum gerast hlutir sem þú sér ekki fyrir og ég var sko nýbúin að hætta á Landspítalanum og ætlaði ekki að fara stjórna deild. Ég ætlaði að ég var bara að fara í doktorinn og hérna og fara í gegnum fötlunarfræðina því ég var að byrja að læra sko fötlunarfræði tók sem svara diplóma námi þar og mjög áhuga fyrir því. En allt í einu er ég hérna komið með hlutverkasetur í hendurnar sem maður er búin að hafa áhrif á mótun og hugmyndafræði og annars slíkt. Hvort ég ætta yfirgefið þetta að gera eitthvað annað og mér fannst ég mætti prófa þetta í 2-3 ár og svo myndi ég sjá hvað gerðist. Svo ég tek við hlutverkasetri og þá náttúrulega byrja ég á því að það sko hljómaði í eyrum mínum að það sem þið voru alltaf kvarta undan í rannsóknum mínum var það að sko við erum alltaf látin á sér staði. Þannig eru geðsjúkir, þannig eru aldraðar svona. Við viljum bara fá að vera með hinum en það er hvergi pláss fyrir okkur því annarkvort lítum við öðruvísi út eða höfum okkur skringilega eða hugmyndunum okkar passa ekki inn en við þráum að eiga samleið og það sem ég nú þrá þau sem eru atvinnuleitendur og búin að missa vinna nú eru þau í sömu stöðu og þeir sem fá geðgreiningar geta ekki unnir að þeim er ítt frá atvinnumarkaðinu nú allt í einu er ég með hana fullt af fólki akkur ekki að blanda þessu saman og þarna kemur enn eitt svona engillin til manns að hérna ég bara með tilvilni með sko fyrirlestur hjá VFR bara sko hálfu mánuð eftir ég tek við hlutverkasetri og er að tala allar þessar hugmyndir mínar og hvernig ég geti nú notað þetta hrun og svona og það nýbúið að ráða Betty eða Jóhanna E. Vilhelmsdóttir sem hún á að styðja hérna atvinnuleitendur í VFR og þá er Gunnar ennþá formaður og þau bara funda með mér í næstu viku og segja bara við veðjum að þig og nú bara ætlum við að styðja þig í þessu og þá getur við fyllt upp draumana þín að blanda saman þessum hópum. Og það sem ég finnst merkilegast við hlutverkasetur í dag er
að það bara opið fyrir alla. Þú getur bara komið inn á götunni ef þú einhvern hátt hefur dottið úr hringiðu lífsins, hvort sem það úr skóla eða vinnu, en ræður ekki við að halda rútínu. Af því ég trúi náttúrulega rútína og ramminn sé hluta heilsu og vera innan fólk. Og svo erum við þarna með grunnnámskeið, við erum með starfsendurhæfingu sem hjálpa mér að halda sko, rekstrinum þannig að ég get haft grunninn, en ég leyfi bara öllum að vera með. Svo kemur fullt af flottu fólki inn og það segir eftir smá tíma, get ég ekki hjálpa þér Ebba mín, get ég ekki verið með eitthvað námskeið, það segir, jú takk. Þannig að það fullt að sjálfboða vinnu og sko, það sem kjarninn í þessu ég að búa til svona mannræktar umhverfi og það það sem ég langaði núna til að halda áfram með, að því ég sé þetta text, blöndum við ekki, akkur, við gerum ekki eitthvað tilnað sem heilsugæsla, félagsþjónustan og þessna, sko ITR hérna, sem fyrir úlinga en akkur hefum við ekki opið fyrir alla. Ég veit að Gerðuberg búið að vera svona lengi það bara þarf að styrka þetta ennþá freka þegar við erum ekkit með nýtt undir hérna, þetta hefur allt verið gert áður en kannski þurfum að praktísir þetta meira núna og fá fleiri í hérna lið með okkur og nú er lag og pólitíkur sem þurfum að vera með sko. Já, akkurat. Já. En hérna, þú ert aðalega semst að leita eftir styrklegum hversu eins, eða ekki? Jú, að þau komið þarna eigin fórsendum, af því að þau sem eru búin að vera lengi í svo kallari meðferð, þeim finnst eins og það sé búið að vera ráskast með sér og stjórna sér að stýra, en þeir sem ná bata, þeir geta ennþá verið með eitthvað sem við köllum ránkumundir, skrýtnar hugmyndir eða þeirra hugmyndir, þeir segja að batinn felist ekki því að vera einkennalaus, batinn felist í því að hafa stjórn á eigin lífi. Það sem er svo mikilvægt fyrir mig að sé eitt svona eitt staður sem enginn segir þér hvað áttu að gera. Þannig að þú mátt koma bara að fá því kaffi, þú mátt koma að fara í sko námskeið, en við erum ekki að segja fyrirfram að ef þú ferði gegnum svona svona, þá mun það dattra þetta. Ég vil að fólk uppgötu það sjálft. Svo eru fullt af góðum stöðum sem eru með prógram, þar sem fólk getur byrjað. En ég ætla ekki að gera það. Ég að reyna að fylla upp í götin. Svo hlutverkasetur eru að reyna að fylla upp í eyður og koma á móti það sem fólk veit að virkar í bata. Og þetta þarf ekki endilega að vera geð því að þú getur fengið líkamlega einkenni líka og það geta alveg verið geð. Mér alveg sama hvað geð og hvað ekki geð. Þú veist, við erum öll geð eitthvað. Hangir þetta ekki saman og eitthvað fítið. Jú. En hérna, væri ekki möguleika að hérna, hugmyndafræði hlutverkaseturs ætti vel heima inn í skólum? Jú, jú, ég meina, sko, bara, maður... sko, bara kalla mannræktar hugmyndafræði. Já. Þú veist, þetta er ekki hugmyndafræði, ég lutir eitthvað, þetta er bara, sko, við þurfum núna bara að láta í okkur heyra að við vitum alveg út á hvað þetta gengur, við vitum alveg hvar okkur líður vel og hvað okkur líður illa. Okkur líður vel það sem að við fáum að njóta okkar, það sem við njótum þess sem við kunnum og getum og við viljum hjálpa öðrum að láta gott að þessu leiða, því ég meina gott að okkur leiða. Það það sem er drifkrafturinn í okkur, það að hafa eitthvað tilgang að vakna á mótnana. Og það ekkert nóg að það sé bara ég. Tilgangunum felst í því að vera innan fólk. Ég meina við erum við erum svona dýraflokkur. Ef að við vorum ekki með flokknum hinn í gamla dag, hérna áðurum við hérna með vorum hálfbógin en þá, þá drápumst við. Þessna erum við svo háð öðru fólki og þó við sem að réttlæta fyrir okkur við getum alveg ein, þá getum við ekkert alveg ein. Það hundleiðilegt. Já, já. Þessna er nú svona hjónabönd og allt þetta. Og börnin í raunin að þú sért að hérna, gefa að þér og kenna þeim og þessna höfum við svona gaman að vera kennarar eða meðferð aðeinslega svona. Því við, þetta svo ríkt í okkur. Já. Og líka þeir sem vinna með önnustörf, þá geta þeir látið gott að sér leiða við samstarfsmann eða. Já, það ýmislegt að gera og mér finnst núna að því að var alltaf að vera að tala nýja Ísland. En við getum ekki beðið eftir einhver aðrir geða. Við erum að byrja í sko eigin haga. Akkurat. Finnst þér að við vera of mikið í svona kössum? Já. Þetta er sérfræðiveldið í notskurn. Það vill hafa okkur í kössum. Það var líka gert til þess að einfalda vinna sko vísindamenn þurfa að hafa allt í kössum. Og það alveg óþolandi út að gera rannsóknir það alls konar breytir sem trufla, en það lífið. Það bara lífið alltaf að trufla. Hvernig getum við hugsanlega breytt þessu? Kassakerfi? Sko, það eru fullt af fólki að núti kennarar og annað slíkt sem að hérna, eru alveg að sama máli og námskráin er ekki það niður njörfið það með ekki aðeins fara út fyrir og aðlega og ég hef heyrt hvað þetta var alveg svo skóli, það eru skólar sem eru að praktisir að þeirra stefni eru að krökkun líði vel og auka sjálfstæðis þess og vennlíðan og það hlýtur að vera hægt að gera það með námskráni Og við eigum ekki að vera svona ofboðslega bókstafleg þegar við erum að gera hluti. Við þurfum, sko, reglurnar eru mjög mikilvægar. Þess vegna kenni ég mínu nemi til dæmis, þú verður að þekka reglurnar til að brjóta þær, því þá veistu akkurat að brjóta þær. Og svo færir rök fyrir því og svo smátt og smátt breytir í kerfinu. Það er þannig sem að fyrir aðeins. Já, okay. Já, þetta er umhjóðsvona efni. Ég er alltaf að brjóta reglur, en ég er ekki bara að brjóta reglur til að brjóta reglur, heldur
að hérna og líka það væri engin nýsköpun. Ef að við myndum ef að allir nemendur myndu gera eins og kennararnir segja þeim. Þá væri engin nýsköpun, þá væri þetta bara mjög sko döll samfélag. Það eru þessir brjálæðingar oft sem að breyta. Þess vegna segi ég hafa nóg að þeim ekki og mikið en svona það eru þeir sem að brjóta regluna sem að gera ekki eitthvað sem hefðbundið sem finna nýja leiðir. En hvað það eru frumkvöðlar. Hvað hérna já það er akkurat þegar fólk sér hlutin öðruvísi sem að en hérna hvernig hvað álit hefur þá öllu þessi rítalína heldur að það skemmi sköpunargáfuna? Sko ég hef sagt í samt við lifa annað slíkt þarna eru sko og það kom einmitt fram í mínum rannsóknum það sko helmingurinn af viðmælendum mínum voru mjög ánægðir og sáttir en hinn helmingurinn var þetta alls ekki að virka við þess vegna segi ég hvað að gera við hinn helminginn sem ekki ánægður ef við bara segja þú ert vonlaus við erum að finna einhver aðra leiðir sko Rítalín eitt af verkfærum sem við getum notað en ég hef miklu frekar vilja byrja á að breyta aðeins umhverfi í skólanum leyfa þessum krökkum sem að hafa þörf fyrir að eru öðruvísi og hafa þörf fyrir aðra hluta hreyfa sig meira og taka þátt í öðrum verkefnum að vera ekki sko það góður nemandi að geta setið og hlusta á kennara 40 mínútum eða vera rólegur nei það ekkert endilega Erum við að gera þetta fyrir kennaran, erum við að gera þetta fyrir foreldrana eða að gera þetta fyrir börnin? Mm-hmm. Við spyrjum ekki börnin þau eru svo ung en ég veit alveg í sumum tilfellum þá höfum við kannski ekkert annað en ég vil prófa annað fyrst og samt við mig og mína fjölskyldu þá hef ég ekki bara reynsla sjálfum, ég hef reynsla á fleiri stöðum og þá hefur mér oft verið boðin þessi efnafræði en ég hef verið það ákveðin og ég veit hvað ég vil og ég vil fá stuðningi þetta þess vegna vil ég upplýsa almenning svo hann geti sagt nei, takk, þetta vil ég ekki, ég vil svona en þá eru líka sko samfélag okkar verið takt að finna aðra lausnir og hlúa undir þessu fólki sem með nýsköpun og kennirum og meðferðaraðilum og svona. Við höfum meira val því þetta snýst að velja sjálfur, þetta snýst stjórn. Akkurat og ég hérna því miður þá tíminn okkar búinn í dag en það var virkilega gaman að tala við þig og heyra þína reynslu og ég náttúrulega hvet fólk til þess að fara inn á heimasíðu hlutverkasetur, það ekki hlutverkasetur? Punkturis, eitthvað vaff, já. Og bara gangið vel með þetta í framtíðinu og allt það sem að tekur við fyrir hendur. Já, takk. Og ég þakka fyrir kvöld, sjáumst þetta vídeo.